、そして今まさに政府が嘘をつこうとしているんじゃないかというのがこちら。TPP だというのが堤さんの見解です。TPP というのはアメリカやベトナム、チリなど11カ国で交渉中の例外なしの関税撤廃を目指す経済連携協定のことです。サービスや投資、金融など24にわたって分野があるんじゃないかと言われていまして、こちら。私たちの生活すべてに影響するのではないかと言われているんです。で、この問題でも私たち本当に事実を知らされているんでしょうか。相沢さんです。 TPP についてもっとよく知っておくべきなのが、ISD 条項と呼ばれるものです。これは相手国に投資した企業が相手国の政策によって損害を被った場合、相手国を提訴することができるというもので、TPP に参加すると漏れなくついてくると言われています。ではこの ISD 条項によってどういうことが起きるのか。 ISD 条項をすでに導入している NAFTA 北米自由貿易協定での事例を紹介します。アメリカの石油会社 A 社が有害な化学物質を添加した石油をカナダに輸出していました。カナダがこの物質の使用を禁止したところ、A 社は損害を被ったとして ISD 条項に基づいてカナダを提訴、規制緩和と損害賠償を求めたんです。そしてカナダはこの裁判に敗れちゃうんですね。損害賠償、そして規制緩和することになりました。こうした ISD 条項に基づいた訴訟が NAFTA ではその他にもいろいろあるんですが、その訴訟件数と結果をまとめた結果、大変なことが分かりました。まずカナダ、アメリカ企業に対して28件の訴訟があったんですが、カナダはアメリカ企業に対し全敗、すべて賠償。そしてメキシコとアメリカ企業の間では19件の訴訟があったんですが、メキシコ、アメリカ企業に対し全敗、すべて賠償。一方アメリカはカナダ、メキシコ両国企業との間で19件の訴訟があったんですが、アメリカは両国企業の訴えに対し全勝、賠償ゼロ。すなわちアメリカの勝率は 100% だったんです。これ堤さん、なんでこんなに勝敗が偏るんですかね。まず ISD 条項っていうのは企業のためのものなんですね。その輸出企業というか、でこれじゃあ訴訟を起こされた時に裁判どこでやるかっていうと、国際投資紛争解決センターというところでやるんですが、これが世界銀行の傘下の機関なんです、場所なんです。で世界銀行っていうのはアメリカが一番支配力が強いんですよ。なのでもともとここの場所自体が非常にアメリカの力が強い。それからもう2つ目はそこ投資紛争解決センターですから、判決の基準が、例えばその国の国民にとってどうか、環境にとってどうかということではなくて、あくまでも投資家にとって実害があるかどうかということで判定されるんです。ですから非常に企業寄りになっている。そもそも裁く場がちょっとアメリカ寄りだってことですか。非常にアメリカ寄り。しかもですね、これね、密室裁判なんですよ。そうなんですか。さらにですね、控訴できないんですよ。一回負けたら終わりなんですね。そうなんですか。そうです。ISD ってそういうもんなんですよ。そうなんですよ。これをTPP に関しても乗っけようと普通に入ってますよ、今のところ。いや、今のところ今入ってるわけですか。これがもし例えば ISD 条項を飲んだとして TPP に参加したとしたら、日本はどういう恐れが具体的に例えばですよ、その遺伝子組み換え作物とかっていうのは日本人って大嫌いじゃないですか。だからただ TPP に入った時点で多分そのねパッケージに遺伝子組み換え作物ではありませんとかいう表示が禁止されます。そういう話があります。でそれでいろんなこのアメリカの遺伝子組み換えの作物の企業が投資してきましたと。その後国民が怒ってふざけんなと。というわけで規制を戻します。規制っていうかパッケージの表示を戻しますってやると間違いなくアメリカの企業が損害を受けてそのまんま ISD ですね。でね、これ問題なのはね、損害賠償もそうだけど、そういう規制をですね撤廃させられるわけですよ。さっきのカナダの例じゃないけど。なるほどなるほど。そう遺伝子組み換え作物ですといったパッケージの表示をするしないというのはこれ我々の勝手じゃないですか。そうですよね。それがアメリカ企業の言うがままになっちゃうってこれは完全な主権侵害なんですこれ。日本政府はもちろんこういった状況を見ているわけですよね。分かってますよね。見ています。政治家さんは特に最近見ていますが、こういうのが必要だとかですね言っている、それこそ嘘をついている政府の代表が経済産業省なんです。経産省。これなんか好んで入れようとしてるんだよ、経産省なんか ISD とか。
そうあるべきだみたいな感じで。なんでなんですか？だからそれがねグローバルスタンダードだから理屈じゃないんでしょうね多分ね。そういうのが好きなんですよ彼ら。アメリカが言うからそうなんだ。アメリカが言うから正しいんだみたいなね。でも私たちこう農業対製造業みたいな、まあそういった報道がいっぱい流れる TPP ね TPP に関しては、そこ行ってみたいなそ感じで、れねまさにコーポラティズムのやり口なんですよ。農業対製造業ってことだと、農業関係者悪者にしてもう相手ら黙ってろやっちゃえってできるじゃないですか。ところが現実には分野がですねものすごいたくさんあってですね、しかも投資とか金融とか保険とか医療とかバーってあるわけですよ。そこは言わないと。それで TPP 進めちゃってもうそれこそねイラク戦争じゃないけど、後戻りできない状況になってから改めて伝えると国民に。これが毎度のパターンですね。それもだから言ってみれば一つの嘘と完全に嘘ですよ。言えなくもない、他にも例えば堤さん、例えば TPP でも日本政府がこれ嘘と言えるんじゃないかみたいなところはありますかね。そもそも官僚から国会議員に全部情報が出てないですね。でこれは実は日本だけじゃなくてアメリカもそうで、アメリカの国会議員も見れないんですよ、合意文書で。じゃあ交渉内容誰が見てるんですかって私聞いたら、財界ですね、多国籍企業600社のアドバイザーは見れる、でも僕たち国会議員は見れないんですと。だからこれは政府対政府のことだというふうに見ていると間違い、つまりどこ対どこだってことになるわけですか。これを進めているのは財界ですから、本当に最近の言葉で言うと 1% の人たち、これによって潤う人たちなので、それが政府をプッシュしていると。だからね、さっきねその全体にいろんな分野がありますよって言ったけど、例えばねそのテレビ業界と放送業界って出資規制があって、株式の 20% までしか外国人持てないじゃないですか。それでその国のための報道をするような規制をかけてるんだけど、ああいうのも撤廃されちゃう可能性ありますからね。じゃあテレビ局丸ごと外資系に買収される。そうするともうマスコミやりたい放題じゃないですか。これもまさにコーポラティズムのやり口なんです。それこそ政府が守ってくれるもんじゃないんですか？それを守らせないようにするのが TPP とかですね、グローバリズムとかコーポラティズムなんですね。もちろん民主主義にかけたら反対するからギリギリまで黙ってるわけです、そういう情報は。日本のテレビ局っていうのは大体推進報道をするんですけれども、自分たちがひっくり返せるかもしれないっていうことはあまり考えてないようなんですよね。これ不思議なことです。そこまでは危機感がないかもしれない。だから製造業の分野とか医療とか保険とかだけじゃなくて、もう本当に我々マスコミからアメリカの要は 1% の経済団体にしたら、アメリカの日本の全ての市場が美味しいマーケットになると。投資っていうのが入ってますからね。投資っていうのは全ての分野に対してできます。それとこれアメリカで推進している財界の中でエンターテインメント業界というのは非常に大きいので、そこは日本のエンターテインメント、日本のマスコミは欲しいと思います。韓国とかオーストラリアはもう今までにそういったアメリカとの自由貿易やってるじゃないですか。米韓 FTA っていうのは TPP と非常によく似た内容でやられてますけれども、米韓 FTA ではやっぱりこのマスコミの株主の外資の比率、規制は撤廃されたんですか？にされましたよね、三橋さん。じゃあそのうちテレビ局が、韓国のテレビ局がアメリカの外資もちろんあれですよ、アメリカだけですよ、外資といってもアメリカに乗っ取られる可能性も。そうすると韓国国内でアメリカの都合のいいような放送ばっかりをそうね、アメリカというよりもアメリカのグローバル資本家なんですよね。資本家、やっぱそこは分けなくちゃいけないと思います。国じゃなくてあくまでも資本家。そうなんです。あれもう一つこれ嘘かどうかわからないんですけど、よくその政府が今 TPP に関しても一旦テーブルにはついて、ほんで都合悪ければバックすることもできますよ、引き下がることもできますよっていう、これ本当にできるんですかね？今の時点で入ったら、もう交渉に参加し、今まで決まった分を鵜呑みに全部丸呑みしなきゃいけないっていうレベル、段階までもう来てるので、今から入って、じゃあこれは嫌だけどこれはいいっていうことがもうできない段階になってますね。そうするともう一旦もうこれもどんどん参加の道に今進んでいるという形ですかね。ですね、まさにそれとそういうコーポラティズムによる TPP 推進と、その民主主義による反対ですよね。これがせめぎ合ってますね。なるほどなるほど。反対派は当然国会議員にもいるわけですよね。いや国会議員はほとんど反対派だけど過半数は反対派。そうですか。それは自民党の中でですか？自民党の中でもそうです。これは当たり前で、だって有権者っていうのはまともにこういうのを判断するとノーですよ。で彼らから選ばれたのが政治家なんで、政治家が戦わなくちゃいけないんだけども、その政治家を黙らせるために先ほどの話じゃないけどセプテンバー11とか、リーマンショックとかそういう大ショックがですね利用されるんですよ。すると政治家がねうわーってなっちゃうと危ない。じゃあ今後自民党はどうしていくつもりなんですか？自民党はとりあえず参議院選挙まではノーでしょうね。選挙があるから、問題はその後ですよ。参院選終わったら結構次の衆院選までだいぶないですよね。3年間ない。3年間ないですよね。
だからそれまでにその TPP がですね、もう決めてくれればいいんですよね、今やってる方々で。そしたらもう手遅れですで終わるんだけど、なんかほらよくバスに乗り遅れるなんて論っていうのがあるけど、いつまでたっても TPP というバスが発進しないんですよね。日本を待ってるんで。なるほどなるほど。ちょっと怖い。はあ、なるほど。じゃあどうしたらこれら嘘を見破ることができるのか、こちらです。腑に落ちないニュースはお金の流れをチェック、情報を比較すると。これ堤さん、お金の流れをチェックって例えばどういうことですか？例えばさっきのイラク戦争の、ケースですと、例えば政府からどこにお金がまず流れたか、広告代理店に流れた、でそれからその後マスコミに流れた、でその後戦争をやってる時は誰にお金が流れたか、戦争が終わった後は誰にお金が流れたか。でお金の流れっていうのは、情緒的なところが一切ないので、非常に分かりやすいんですね。つまり誰が得したかがその戦争裏で糸引いている人がすぐ分かると。はっきり分かります。そんなのってでも我々一般レベルで分かります。結構ね分かります。分かります。分かります。見て調べたらいいんですかね。普通のその広報でしょ。例えば IR とかの資料とか、政府の予算とかをちゃんと見れば分かります。細かく見ないとダメですけど。例えばそのテレビ局にしても、それがテレビで発言している学者にしても、じゃあ研究費はどこの企業が出しているのか、テレビ局は株主は誰なのか。例えばどこかの大企業の株主になっているのか、自治体はどこの株主になっているのか、それはもう公開されている情報なので。原発事故の後もたくさんの学者さんたちがいっぱい出てましたけれども、その裏側で何が行われているかをきちんと見ることが、見ることですね。学者さんの場合は特に今国が研究費を削っているので、やっぱり企業に頼らなきゃいけない状況になっている。でも企業のリストはこれは公開されてますから、そうですか。はい、私たちでもチェックできます。でもう一つ、この情報を比較するっていうのは、要はいろんな、本当にメディアもいろいろありますから、いろいろ見るということですか？そうですね。例えばイラク戦争についても原発についても、一つのテレビ局だけじゃなくて、いろんなテレビ局を見る。テレビだけじゃなくて新聞もインターネットも週刊誌も比べる。それから日本だけじゃなくて外国では同じニュースをどんな視点でやってるのか。全部比べてみて並べてみて自分で判断する。しかもそれもコーポラティズムがあるんじゃないかとちょっと疑問を抱きつつお金の流れとセットで見るということですね。でも日々の仕事、家庭のこと、子育てやりながらそれ全部目通せるかっつったら、なかなかこれは至難の技ですか。それがでもまさにコーポラティズムのですね、手の内なんですよね。なるほど。みんなにそう考えてほしいんですよ。なるほど。とてももうそんな時間がないとか思ってですね。まさに僕じゃもうハマってるわけですね。まさにその中に。うわ、もう電話していいですか？すぐ教えてくれるでしょ。すぐ教えてくれるでしょ。やってるとだんだん慣れてきて、自転車とのあれと一緒でですね、だんだん体で分かるようになります。なんとなくおかしいなって気がつくようになる。本当に自分で情報を取捨選択しなければいけない時代に来てる。そうですね。はい。この後はさらに今後注視しなければいけない政府の動き、水橋さんに伺います。水橋さん、私たち今後政府のどんな動きにじーっと目を凝らさなきゃいけないんですか？特にですね、政府が嘘をつくのが消費税と TPP なんですよ。もう消費税はもちろん財務省で、TPP は経済産業省と外務省が嘘をつきまして、それ彼らの意向を受けた政治家が嘘をつくんですね。というわけでTurn now to a controversial trade pact between the United States and 8 Pacific nations that until now has remained largely secret. It's called the Trans-Pacific Partnership, or TPP. A chapter from the draft agreement leaked Wednesday outlines how it would allow foreign corporations operating in the United States to appeal key regulations to an international tribunal. The body would have the power to override U.S. law and issue penalties for failure to comply with its rulings. The agreement is being negotiated by the U.S. Trade Representative Ron Kirk, appointed by President Obama, but the newly revealed terms contradict promises Obama made while running for president in 2008. One campaign document read in part, quote, "We will not negotiate bilateral trade agreements that stop the government from protecting the environment, food, safety, or the health of its citizens, or give greater rights to foreign investors than to U.S. investors."
Earlier leaks from the draft Trans-Pacific Partnership Agreement exposed how it included rules that could increase the cost of medication and make participating countries adopt restrictive copyright measures. No one from the U.S. Trade Representative's office was able to join us, but in a statement to Democracy Now!, they said, quote, "Nothing in our TPP investment proposal could impair our government's ability to pursue legitimate, non-discriminatory public interest regulation." For more, we're joined by Lori Wallach, director of the Fair Trade Group Public Citizens Global Trade Watch. The leaked documents were posted on her organization's website early Wednesday morning. Lori, welcome to Democracy Now! Explain what the documents show and what this agreement is about. Well, it's been branded as a trade agreement, but really it is enforceable corporate global governance. The agreement requires that every signatory country conform all of its laws, regulations, and administrative procedures to what are 26 chapters of very comprehensive rules, only 2 of which have anything to do with trade. The other 24 chapters set a whole array of corporate new privileges and rights and handcuff governments, limit regulation. So the chapter that leaked, and it's actually on the website of Citizens Trade Campaign, it's a national coalition for fair trade, that chapter is the chapter that sets up new rights and privileges for foreign investors, including their right to privately enforce this public treaty by suing our government, raiding our treasury, over costs of complying with the same policies that all U.S. companies have to comply with. It's really outrageous. Well, Lori, there's been quite a bit of complaint, even in Congress, about the secretive nature of these continuing negotiations. About 600 or so corporate advisors have access to information that even members of Congress don't. Could you talk about how that has come about? Well, this is how you get a text and in a potential agreement that is this outrageous. I mean, this isn't just a bad trade agreement. This is a 1%er power tool that could rip up our basic needs and rights. How that happens is the negotiations have been done in total secrecy. So for 2.5 years, until this leak emerged, people have suspected what's going on because, as you said, under U.S. law, there are 600 official advisors. They have security clearance to see the text. They advise the U.S. position. Meanwhile, the Senator, Ron Wyden, who is the chairman of the Trade Committee in the Senate, the committee with jurisdiction over the TPP, has been denied access to the text, as has his staff, who has security clearance, to a point where this man, who has supported agreements like this in the past, has filed legislation demanding he have the right to see the agreement that he's supposed to be having oversight with. He's on the Intelligence Committee, and he has security clearance. So he can see our nuclear secrets. He just can't see this corporate Bill of Rights that is trying to be slipped into effect in the name of being a trade agreement. It's a very elegant Trojan horse strategy. You brand it one thing, and then you put an agenda that could not survive sunshine into this agreement. We have been able also to get some of the texts on patents, expanding patents for big pharma, jacking up medicine prices. And we have analysis on our website, tradewatch.org, as well as information about how to get involved. Because these agreements are a little bit like Dracula. You drag them in the sunshine and they do not fare well. But all of us, and also across all of the countries involved, there are citizen movements that are basically saying, this is not in our name. We don't need global enforceable corporate rights. We need more democracy. We need more accountability. Lori, and this agreement's the antithesis. I want to read part of the comment we got from the U.S. Trade Representative's office when we invited them on today's show. They wrote, quote, "The Obama administration's infused unprecedented transparency into the TPP negotiations. We've worked with members of Congress and invited stakeholders to every round of negotiations where they've given presentations and met with individual negotiating teams. We're always looking for ways to enhance provisions on transparency and public participation." Lori Wallach, your comment. Well, to start with, the idea of transparency of the current negotiators is a one-way mirror. We can basically talk to them and do presentations. But as this leak shows,
nothing that the public interest organizations, and it's a huge array of organizations from faith groups to consumer groups, environmental, labor, nothing that we have said is now reflected in the U.S. position in this negotiation, which I'm sad to say is the most extreme. I mean, the U.S. is even opposing proposals in this agreement to try and make sure countries have the ability to use financial regulation to ensure financial stability. The U.S. positions don't reflect what we've been saying, but we can talk at them. But just to put this in perspective, in the last negotiation of a big regional agreement, that was the Free Trade Area of the Americas in the 1990s, 34 countries, very complicated agreement. 2 years into the negotiation, the entire draft text was published officially by the governments. Here we are 3 years into this negotiation with 8 countries, and they will not publish a sentence. In fact, it finally leaked that they had signed a special agreement not to release any draft text for 4 years after negotiations are done, a secrecy agreement on top of the normal secrecy. And when asked, Ron Kirk, the trade representative, why, in the past the U.S. has sent out draft text, the WTO, hardly a paradigm of transparency, publishes draft text. What's going on, he was asked. He said, well, in the past, for instance, the Free Trade Area of the Americas, when the text was revealed, we couldn't finish it. Now, what sort of indictment is that of what they are doing behind closed doors? That merely allowing the public who will live with the results and Congress to know what's up is going to somehow derail the plans to lock us in. Because what's really important to understand about these agreements, it's not about trade, and it's like cement. Once the cement dries in these agreements, you can't change the rules unless all the other countries agree to amend the agreement. So what we're talking about with this leaked chapter is literally a parallel system of justice. People have domestic laws in courts trying to defend our rights and get our needs met. Corporations would have a parallel system of private attorneys, 3 of them, no conflict of interest laws. The U.S. and the other countries would submit themselves to the jurisdiction of this corporate kangaroo court. And these 3 random attorneys would have the right to order the U.S. government to pay unlimited amounts of our tax dollars to corporations and investors who, A, claim regulatory costs need to be refunded, or B, are saying they're not being treated well enough, regardless if the policies they dislike are the exact same ones that apply to all of us. Even under NAFTA's system, which has some of this, $350 million have already been paid out to corporations by governments over toxics bans, zoning laws, timber rules. This is a sneaky outrage, and if people actually put a spotlight on it, we can stop it. So, Lori, I wanted to ask you, you mentioned the 8 nations that are involved in negotiations. Which nations are they? And also the issue of the way this is being negotiated, the number could expand dramatically in the future. Could you talk about that? Well, the reason why it is so incredibly important that this agreement be exposed is this could well be the last agreement that's negotiated. So many of your listeners and viewers have been involved in the sneaky way trade agreements have been used by corporations to limit regulation and to foster a race to the bottom since NAFTA. And each of these agreements has gotten bolder, more expansive in its limits on government regulation and its granting of corporate powers. This one could be the end, because what they intend to do is leave it open, once it's done, for any other country to join. So this is an agreement that ultimately could have the whole world in it as a set of binding corporate guarantees of new rights and privileges enforced with cash sanctions and trade sanctions. It is not an exaggeration to say that the TPP threatens to become a regime of binding global governance, right at the time that the Occupy movement and movements around the world are demanding more power and control. This is the fight back. This is locking in the bad old way plus. And in addition, the way that the agreement is being negotiated, these rules would require that you not only change all of your existing laws, so good progressive laws would have to be gotten rid of, but that in the future you don't create new laws. Now, the agreement now includes Australia, Brunei, New Zealand, Singapore, Chile, Peru,
and Vietnam, as well as the U.S., plus Malaysia has now joined. And the agreement includes all of the NAFTA-style privileges that promote offshoring, but more drastically, it has all sorts of new corporate privileges. So the right to extend medicine and seed monopolies to jack up medicine prices, even the right to challenge formularies, medicine prescription group buying plans. For instance, what the Obama administration has put in their health reform bill, they are at the negotiating table behind closed doors trying to kill the right to use for other countries. Or the financial rules would have just a limit. Countries aren't allowed to ban risky financial products or services at the same time that we're trying to issue regulations under financial reform. And the agreement even meddles with how we spend our local tax dollars. For folks around the country who are doing sweat-free campaigns, who are doing living wage campaigns, green buying campaigns, this agreement says, A, you can't have local preferences, so no Buy New York State preference to recycle money back in your state, your tax dollars, no Buy American, but also conditions like a product has to have recycled content or that uniform has to be sweat-free. Those kind of conditions can be challenged. This is an incredible corporate power tool. It's only gotten this far because it's been secret. And people in the other countries don't want it either. But our government is the one that's largely pushing the most radical provisions, which is why it was so important for this text, which everyone can see an analysis of at tradewatch.org, to be made public, to make people aware of what's really going on. Lori, the last round of negotiations on the trade agreement took place in Dallas. While there, Obama's appointed trade representative, Ron Kirk, spoke at an event for the local business community. The Yes Men took the opportunity to present Kirk, the former mayor of Dallas, with a mock award. This is a clip. Hello, thank you so much for being here. My name is Gid Habersall, and on behalf of the Texas Corporate Power Partnership, we are very, very pleased to announce that the U.S. trade negotiators are the winners of our 2012 Corporate Power Tool Award. We would like to personally thank the negotiators for their relentless efforts. The TPP agreement is shaping up to be a great way for us to maximize our profits, regardless of what the public of this nation or any other nation thinks is right. The next round of negotiations on TPP are scheduled over the July 4th holiday weekend. Lori Wallach, can you comment on this? And also what I assume would be President Obama's response, if talking behind the scenes, like perhaps tonight when he's going to be at Sarah Jessica Parker's house with raising a lot of money. The financial sector is donating $37 million to Mitt Romney so far. The Obama administration's haul, $4.8 million. That even his own Wall Street supporters are going over to Romney right now. So he would say he is doing better than Romney would in trying to take on these guys. I think that for President Obama, there are two scenarios. One is he has not been on top of what these negotiators are doing. This really has been under the radar. It's so important that the text finally came out because it sends a warning to Congress, to the public, et cetera. And that's basically he's got negotiators on the loose. They are many of the same people who during the Clinton administration got us into NAFTA. They're recycled back into the trade negotiating team. The other alternative explanation is just the money one, which is it is the case that this is an agreement the 1% loves. This is sort of a 1%er fantasy. It's not just that on the margins and in national governments you have to keep fighting with all your money and lobbying to try and get what you want. This would lock it in for the future, indefinitely. We want to thank you very much for being with us, Director of Public Citizens Global Trade Watch, and we will continue to watch this.